Hai guys, ketemu aku lagi. Kita mau mancing, ya. Ayo. Di sini mancing. Ada ikan berminyak. Kecil. Tuh, aduh. Aduh, ikan gurami. Kita coba dulu yuk. Nanti mancing lagi. Guys, ini tidak bisa dicoba ya. Tuh. Kita itu loh, dapat 5 guys, 5. Tadi dapat kecil kan? Iya kan? Ayo kita mancing lagi. Aduh. Dapat gede guys. Ini guys, besar kan? Tuh besar. Besar ini guys. Waduh. Tuh besar kan? Aduh. Besar sekali nih. Sedih lagi ya.